مولاي صل وسلم دائما أبدا. الحمد لله رب العالمين حمدا ندرك به عظمة الحامد والمحمود واللواء المعبود والحوض المورود. أشهد أنه الله الذي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله. أما بعد. Jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibuk sekarang manusia berbicara tentang permasalahan hot isu yang sangat panas, corona namanya, yang dari awam sampai tingkatan para pembesar, yang ulama, yang ahli fisika, yang ahli politik, yang ahli dunia, yang ahli perniagaan, seluruhnya sibuk berbicara tentang corona. Apa sih itu ada corona? Apa maksudnya corona? Sampai namanya melebihi daripada berita-berita yang sudah heboh sebelumnya. Apakah ini berbentuk tikus? Apakah ini berbentuk makhluk lain, berbentuk jin atau apa namanya? Kita akan berbicara tentang apa itu corona menurut perspektif syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bagaimana cara penanggulangan dan bagaimana pula mengobati dari corona tersebut. Al-Habib Umar, seorang alim besar pada zaman sekarang ini, seorang al-musnid, ad-da'i ilallah, yang bahkan dijuluki seorang da'i 1 miliar umat. Beliau banyak berbicara tentang corona, yang diantara ringkasan ucapan beliau adalah khalluna nakhafullah subhanahu wa ta'ala, biarkan kami takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kami tidak takut dengan corona, kami tidak takut dengan orang-orang yang berbuat makar, al-makiruna, tidak. Mau itu corona, mau al-makiruna, kami tidak pernah takut, kata Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafizahullah tabaraka wa ta'ala. Jadi kita, sebagaimana yang telah diungkapkan oleh imam besar tadi, guru besar kita Al-Habib Umar, yang kita takuti hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Masukkan magamul khauf, ada magamul khauf, ada magamul mahabbah. Ada waktunya di mana kita masuk dalam magamul mahabbah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, ada waktunya kita masuk dalam magamul khauf kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan permasalahan-permasalahan yang lain berbentuk makhluknya Allah subhanahu wa ta'ala kita bahas dengan tamu kita yang alhamdulillah jauh dari negeri sejutanya mereka para waliullah Tarim namanya, itu ad-da'i ilallah Al-Habib Saleh bin Muhammad Mauladawilah, yang beliau salah satu dosen di Darul Mustafa Lidirasatil Islamiyah Aidid Tarim Hadramaut, yang mudah-mudahan dari apa yang nanti insya Allah akan beliau ungkapkan kepada kita akan terbuka wahana bagaimana kita seorang muslim bisa mensikapi hal-hal yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita, dan bagaimana pula cara bagaimana lebih untuk kita mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadil halah fa insyaallah Al-Habib Saleh bin Muhammad Maulad Dawila sayatakallam ma'ana an mas'alati at'amul makarana fi dawi syari'ati Nabi Mustafa al-gharra sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa ilaihi falyatafaddal ma'juran. Alhamdulillah an-nafi' ad-dar. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang memberikan manfaat, yang Allah juga yang maha memberikan
bahaya. خلق الداء والدواء. Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan penyakit, pula Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan obat. والمنافع والمضار. Allah Subhanahu wa taala yang memberikan manfaat-manfaat banyak dan mudarat-mudarat pula yang banyak. بيده النفع والضر. Di genggaman Allah Subhanahu wa taala lah ada manfaat dan ada bahaya. والخير والشر. Ada pula di genggaman Allah kebaikan dan keburukan. والنهي والأمر. Ada larangan yang datang dari Allah, ada perintah pula yang datang dari Allah. الحكيم القهار. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha bijaksana, dialah Allah yang maha diktator. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Salawat dan salam tersanjung kepada seafdal, semulia-mulianya mereka para rasul. إمام المتوكلين. Imam orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, المستسلم للقضاء والقدر. yang selalu berserah diri kepada ketentuan Allah Subhanahu wa taala, baik dan buruknya. وعلى آله وصحبه. Salat dan salam pula tercurah kepada keluarga dan para sahabat-sahabatnya المتبعين وأهل الاستيقاظ والاعتبار. yang mengikuti dan orang-orang yang mendapatkan berita-berita dan orang-orang mendapatkan kabar-kabar. في هذه اللحظات نتكلم تعامل الشريعة مع فيروس الكورونا على ضوء الإسلام. Kesempatan kita kali ini kita akan berbicara bagaimana kita mensikapi satu virus yang namanya corona menurut perspektif syariatul Islam. أول شيء نتكلم ما الحكمة من البلاء. كل شيء الله يضعه حكمة. Pertama kali kita berbicara apa sih hikmahnya dari bala dan musibah yang Allah Subhanahu wa taala berikan, karena segala sesuatunya berbicara tentang hikmah-hikmahnya yang ada. الحكمة أن نرجع إلى الله. Hikmah Allah Subhanahu wa taala memberikan musibah dan bala agar kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. يقول الله ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Dan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, akan kami berikan rasa kepada mereka azab-azab yang kecil, tidak azab yang besar. Maksudnya apa? Agar mereka mau kembali kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala. يذيقنهم من العذاب الأدنى أي في الدنيا دون العذاب الأكبر الذي في الآخرة. Yaitu kami berikan rasa kepada mereka azab yang kecil, maksudnya adalah azab di dunia, bukan di azab di akhirat. ما الحكمة يا رب؟ لماذا؟ قال لعلهم يرجعون. Hikmahnya ya Allah, ya Tuhan kami. Maksudnya di sini Allah berfirman agar mereka semuanya mau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. لعلنا نرجع إلى ربنا سبحانه وتعالى. Yang mudah-mudahan kita semuanya bisa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. وهناك أسباب ظاهرة. Dan di sini ada sebab-sebab secara zahir. قال الله تعالى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidaklah Allah Subhanahu wa taala memberikan musibah kecuali di situ apa yang sudah dilakukan oleh tangan-tangan kalian. والأسباب بما كسبت اليد. Sebabnya karena apa yang sudah dilakukan oleh tangan-tangan. أي شيء الله يبتليك بشيء بما تراجع أنفسنا. Ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan musibah, maka kita kembali kepada diri kita sekalian. ثم هناك علاج قلبي. Di sini ada bagaimana cara mengobati secara hati لهذه المصيبة. terhadap musibah seperti sekarang ini. لا يرفع قضاء حتى ترضى. Tidak Allah Subhanahu wa taala mengangkat berbagai macam musibah-musibah yang ada sampai di situ ada ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala. Allah يضع البلاء للمخلوقين فهم الذي يؤخرون البلاء على أنفسهم.
Dan Allah Subhanahu wa taala meletakkan bala kepada diri-diri mereka, dan mereka Allah Subhanahu wa taala menunda-nunda juga bahkan bala buat diri-diri mereka pula. لأنهم لم يرضوا. Karena mereka belum merasa puas dan belum merasa ridha kepada ketentuan Allah. فهم يقنطون. Mereka merasa puas. فإن كما أن الولد إذا كان عندك ولد فخالف الطريق تعاقبه، فإذا استسلم توقف. Ketika engkau melihat ada seorang anak berbeda jalan, kemudian kita bakal memberikan arah kepada anak tersebut. Memberikan arah, wahai anak, ini jalan yang benar. Nah, ketika sudah anak tersebut berada di dalam jalan yang benar, maka kita berserah diri. إذا لم يرضى ويستسلم يستمر العقاب. Kalau misalnya anak tersebut tidak ridha dan berketerusan dalam berbuat kesalahan dalam melakukan perjalanan, maka musibah-musibah dan hukuman-hukuman yang datang dari orang tua bakal terus berkelanjutan. فلذلك ورد في الحديث القدسي من رضي بقدري أعطيته على قدري. سبحانه. Oleh karena itu dalam hadis qudsi, dalam firman Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang ridha terhadap ketentuanku, akan aku berikan ketentuan-ketentuanku. هذا من أسباب رفع البلاء وعلى أساس البلاء المنتشر الآن. Dan ini di antara sebab untuk terangkatnya bala-bala musibah seperti corona sekarang ini yang merebak merajalela. وهناك أعمال نقوم بها دلنا عليها شريعتنا المطهرة. Dan di sini cara di antara bagaimana untuk mengobati bala-bala dan musibah seperti corona sekarang ini, ada bentukan-bentukan yang sudah dijalankan oleh syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومن ضمنها التسبيح. Di antaranya kita bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. قال الإمام الشافعي أحسن ما يداوى به الطاعون وغيره من البلاء التسبيح. Sebagaimana yang telah dikatakan oleh Imam Syafi'i, seindah-indah untuk mengangkat ta'un, mengangkat bala, itu dikatakan oleh Imam Syafi'i itu adalah bertasbih, mensucikan Allah Subhanahu wa taala. ووجه أن الذكر يرفع العذاب والعقوبة. Allah Subhanahu wa taala mengangkat berbagai macam bala dan musibah itu dengan lantaran berzikir. لأن الله سبحانه وتعالى عندما يونس عليه السلام, ketika Allah Subhanahu wa taala mengkhitab kepada Nabi Allah Yunus alaihi salatu wassalam, دعا الله عندما أصيب بالكرب. Nabi Allah Yunus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ketika Nabi Allah Yunus mendapatkan permasalahan besar. فقال الله تعالى عنه, kemudian Allah berfirman kepada Nabi Allah Yunus, فلولا أنه كان من المسبحين. andaikan kalau Yunus tidak di antara orang-orang yang ahli tasbih, للبث في بطنه. maka selalu Nabi Allah Yunus selalu akan ada di dalam perut ikan hiu yang sangat besar. قال السبب أنه كان من السبحين، لولا أنه هذا ما لم يكن من المسبحين للبث في بطن الحوت. Andaikan Nabi Allah Yunus bukan di antara kelompok orang-orang yang ahli tasbih, subhanallah, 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 maka diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala berketulusan Nabi Allah Yunus berada di dalam perut ikan yang sangat besar. أي سيستمر عليه البلاء. Berketerusan bala yang didapatkan oleh Nabi Allah Yunus. ولذلك قال بعض الصالحين, oleh karena itu sebagian mereka kaum salihin berkata, 163 مرة تأتي بالتسبيح في حالة الطاعون وغيرها من البلاء, yaitu يرفع الله عنك. membaca 136 163 kali ketika tertimpa ta'un bala, itu dibaca 163 kali. وفيروس الكورونا من البلاء. Virus corona dikatakan di antara bala yang ada. وقال جعفر الصادق رضي الله عنه, Al-Imam Ja'far As-Shadiq yang Allah ridha kepada beliau قال berkata,
عجبت لمن يخاف. Aku heran kalau ada orang takut ولم يفزع إلى قول الله تعالى. dan tidak إلى قول الله تعالى. dan tidak kembali kepada firman Allah Subhanahu wa taala, حسبنا الله ونعم الوكيل. yaitu hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah Allah Subhanahu wa taala buat kami dan dialah Allah sebaik-baik pimpinan. قال فإني سمعت الله يقول من جعفر الصادق فإني سمعت الله عقبها يقول عقب من قال سبحان الله عظيم سبحان الله ونعم الوكيل فإني سمعت الله عقبها يقول. Karena setelah itu aku mendengar dari Allah Subhanahu wa taala akhir dari hasbunallah wa ni'mal wakil, فإني سمعت الله يقول عقبها فانقلبوا بنعمة من الله وفضل. kemudian berbalik dari nikmat yang datang dari Allah Subhanahu wa taala dan keistimewaannya, وفضل لم يمسهم سوء, yang mereka semuanya mendapatkan nikmat keagungan yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, kemudian mereka tidak tertimpa dari keburukan-keburukan lagi, keberkahan dari hasbunallah wa ni'mal wakil. فقال الله فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء, yang kemudian diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tadinya mereka mendapatkan bala dan musibah, berbalik mendapatkan nikmat kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala, yang mereka tidak mendapatkan keburukan-keburukan lagi. فيروس الكورونا من السوء أو لا. Dan virus corona, bukankah ini di antara keburukan? Beliau mengatakan, jawab kita, na'am. Bilang, na'am. Na'am. فلذلك نكثر من ذكر الله من التسبيح الذي يرفع البلاء به. Oleh karena itu kita memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dari apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan dari bala yang ada seperti corona sekarang ini. Allah Subhanahu wa taala ما دام أننا أهل إيمان وشكر الله لا يعذبنا. Selagi kita adalah ahli syukur, kita ahli iman, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah mengungkapkan Allah enggak bakal mengadab kita. Ingat, kalau kita beriman dan kita bersyukur kepada Allah. اسمعوا هذه الآية العظيمة. Dengarkan ayat yang sangat agung ini. ما كان الله ليعذبهم. Allah tidak akan. وما يفعل الله بعذابهم. وما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Allah Subhanahu wa taala tidak bakal mengadab kalian ketika kalian beriman kepada Allah dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. الله ما يحتاج. لذلك يقول الشيخ محمد راتب النابلسي قال جاءنا رجل شاب. Ketika itu Syekh Al-Imam Ratib An-Nabulsi, beliau berkata, ada satu waktu ada seseorang datang kepada kami. وأنا أدرس. Ketika itu aku dalam keadaan mengajar. فيشتكي بمرض صابه مرض. Kemudian orang tersebut langsung menceritakan kepada saya apa yang diderita dari sakitnya itu. وهذا المرض وهو مرض الصرع يصطرع. Dan penyakitnya ini adalah seperti sakit kejang-kejang langsung. فكان في اليوم مرتين أو 3 أيام. Sampai kejang-kejangnya itu bisa 2 atau bahkan 3 kali. فهو يتعبه جدا. Ini sangat menyapekkan sekali, sangat menderita sekali. فقال له يا شيخ نريد العلاج. Kemudian orang tersebut yang mempunyai penyakit tersebut mengatakan, ya Syekh, tolong dong, adakah obatnya? فقال هناك آية ما كان وما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم يقول الله تعالى إن شكرتم وآمنتم فلا بد أن تحاسب نفسك هل أنت من أهل الشكر والإيمان أم لا. Kemudian Syekh menjelaskan kepada orang yang datang tersebut, Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya tidak bakal mengadab kalian selagi kalian beriman dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Introspeksi diri. Apakah engkau di antara orang yang beriman dan bersyukur atau tidak? Kata Syekh An-Nabulsi tadi. فقال له أنا مستعد أن أعمل كل ما تقول عليه. Kalau begitu jadinya aku siap untuk bakal menjalankan perintah-perintah apa yang telah engkau bakal berikan perintah kepada saya. فأخذ ورقة يكتب له الواجبات. Kemudian syekh tersebut langsung menulis dalam lembaran-lembaran kewajiban-kewajiban buat orang tersebut menjalankannya. محافظة على الصلاة. Diungkapkan menjaga salat.
بر الوالدين. Kemudian berbakti kepada kedua orang tua. صلة الرحم. Menjunjung tinggi silaturahim. تؤدي الزكاة لا عليك. Membayar zakat. تحافظ على الإذكار والأعمال الصالحة. Selalu menjaga amal-amalan yang baik dan zikiran-zikiran. تبتعد عن المعاصي. Menjauh dari berbagai macam maksiat. وغيرها من الواجبات والأشياء التي جاءت بالشريعة نبينا محمد. Dan lain sebagainya, ada kewajiban-kewajiban yang telah ditulis oleh syekh tersebut, di antara kewajiban-kewajiban yang sebagaimana diungkap lewat syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فأخذ الرجل بقوة. Kemudian orang tersebut menjaga perintah dari sang gurunya tersebut dengan kuatnya. يقول الشيخ قال عندما راح بدأت ألوم نفسي كيف أعطيه هذا الشيء قد الله لا يشفي من هذا المرض. Kemudian guru tersebut ketika mau berangkat kemudian mengatakan, ini insya Allah semuanya bakal menjadi sembuh lantaran kalau dia bisa menjalankan perintah-perintah. فيتشكك بأخبار القرآن. Kemudian merasa ragu dengan Al-Quranul Karim lewat kabar-kabar yang ada di dalam Al-Quran. أو لا يكون عنده حسن ظن للعلماء الصالحين. Atau mungkin dia mempunyai baik sangka kepada ulama, dikatakan oleh syekh tersebut. Ini orang bisa buruk sangka atau bisa berbaik sangka. قال ولكن بعد 3 أيام جاءني وأنا في الدرس. Setelah itu 3 hari berikutnya datang lagi anak muda kepadaku. Ketika itu aku dalam keadaan mengajar. قال لي 3 أيام والحمد لله لم يصبنا الصرع. Ketika itu anak muda mengatakan, ya Syekh, alhamdulillah dalam 3 hari ini aku tidak kejang-kejang lagi, masya Allah. ثم جاء له الأسبوع الأول. Datang di minggu berikutnya. قال مر أسبوع فلم يصبنا الصرع. Kemudian dalam 1 minggu berikutnya tidak kena penyakit kejang-kejang lagi. ثم الأسبوع الثاني جاء. Sampai di 2 minggu yang kedua. فقال كذلك لم يصبنا الصرع والحمد لله. Kemudian anak muda tersebut mengatakan, alhamdulillah enggak mendapatkan kejang-kejang lagi ya Syekh. في الأسبوع الثالث لم يأتي. Kemudian di minggu yang ketiga anak muda tersebut enggak datang. قلت أكيد يمكن رجع له الصرع. Waduh, kalau begini jadinya bisa jadi ini kejang-kejang datang lagi nih kalau begini jadinya. Di minggu ketiga enggak datang. فقال فجاء لي وقال يا شيخ نعم جاء لي الصرع. Kemudian di berikutnya lagi datang anak muda tersebut, ya Syekh, betul kejang-kejang datang lagi kepada aku. ولكن بسبب مني تقصير. Tapi ini karena kekurangan yang ada di dalam diriku. كلامك لم يتغير. Ucapan engkau tidak ada perubahannya. ما دام نحن أهل شكر إيمان وعد من الله. Selagi kita, dikatakan oleh anak muda tersebut, selagi kami ahli iman, ahli syukur, Allah nggak bakal mengadab. Allah ما يعذبنا. Allah tidak bakal mengadab kalau kita beriman dan bersyukur kepadanya. وهناك بعض أعمال سنها رسول الله. Dan di sini ada sebagian perbuatan-perbuatan yang sudah dijalankan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bahkan dianjurkan buat kita sekalian. ورد في الحديث الذي رواه الإمام الترمذي. Ada hadis yang telah diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam, من قال دبر صلاة الصبح. barang siapa yang membaca doa selepas salat subuh. وهو ثاني رجليه يعني ما في حالة الصلاة. Dalam kedua kakinya tidak berubah, artinya masih tetap dalam keadaan tahiyat akhir. قبل أن يتكلم. Sebelum dia berbicara, لا إله الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. dia baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 مرات. 10 kali. Ingat, habis sholat subuh belum berubah kedua kakinya dan dia belum ngomong apa-apa. Ingat. كتب الله له 10 حسنات. Allah tulis buat orang tersebut 10 kebaikan. وكان
يومه في حرز من كل مكروه. Harinya itu bakal dijaga dari segala sesuatu yang menjengkelkan. من يقول رسول الله. Siapa yang bersabda? Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفيروس الكورونا هذا من مكروه ولا لا؟ Sementara virus corona kan di antara hal-hal yang menjengkelkan, betul gak? Betul. وكان يومه في حرز من كل مكروه يقول رسول الله. Dan harinya berada dalam penjagaan Allah dari segala sesuatu yang menjengkelkan atau segala sesuatu yang tidak disukai. حرسا من الشيطان. Dan dijaga dari setan. وهناك دعاء تحصين. Dan di sini ada doa untuk menjaga. ساعات إنسان عند التجمعات الآن. Ketika waktunya manusia dalam keadaan berkumpul. التجمعات التي في المول. Perkumpulan yang ada di mall misalnya. أو في جماعات هنا في المراكز. Atau perkumpulan yang ada di apa namanya center-center yang ada. الحكومات أو في المساجد. Yang ada di pemerintahan atau yang ada di masjid. الحكومات منعت التجمع. Ketika itu pemerintah melarang ada satu perkumpulan. خوفا من أن ينتشر فيروس الكورونا. Khawatir kalau misalnya corona tersebut menular. نحن نعطيكم علاج قوي ما يمكن أن يصيبك في هذه التجمعات. Dan kami memberikan obat kepada kalian semuanya yang nggak bakal mendapatkan virus corona insya Allah. هذا وعد من رسول الله. Dan ini datang dari janji dari siapa? Kan datang dari janji baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال رسول الله صلوا عليه. Yang adalah baginda Rasulullah. Ayo kita bersolat kepada Nabi Muhammad. صحيح الإمام مسلم. Dalam Sahih Al-Imam Muslim. من نزل منزلا. Barang siapa yang masuk ke dalam satu rumah. منزل حتى الآن جيت مول أو مكان نزلت منزل. Kita satu rumah atau mall, pokoknya tempat di sini. من نزل منزلا. Barang siapa yang masuk ke satu tempat. فقال أعوذ بكلمات الله التامة. Kemudian dia berdoa, a'udzu bikalimatillahi tammah, artinya aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala secara menyeluruh من شر ما خلق. dari segala sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. لم يضره شيء حتى يرحل. Tidak bakal mendapatkan bahaya sampai dia bakal balik lagi. Tuh, lihat keagungan doa tersebut. لم يضره شيء لا فيروس ولا غيره. Dia tidak bakal mendapatkan musibah, virus corona atau yang lainnya. هذا من يقول رسول الله الذي لا ينطق عن الهوى. Siapa yang bersabda? Karena yang bersabda adalah baginda Rasulullah, yang tidak pernah baginda Rasulullah bertutur kata dengan nafsunya. يعني عند التجمع إذا بتروح مول تجيب هذا الدعاء وتخرج ما بيصيبك شيء. Ketika engkau misalnya kumpul di mall misalnya, engkau nggak bakal mendapatkan musibah. سهل أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Mudah dikatakan oleh beliau doa Nabi Muhammad ini. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. هذا دعوات نبوية. Ini doa Nabi Muhammad. ثقتنا بكلام النبي أقوى من ثقتنا بغيره من الكفار أو غيره. Kekuatan kita untuk mengambil ucapan dari Nabi Muhammad harusnya lebih kuat daripada mengambil kekuatan dari orang-orang kafir atau lainnya. Nih kita kekuatan kepada sabda Nabi Muhammad. فنحن في البلاء لابد أن نرجع إلى الله. Kan kita sekarang berada dalam satu bala yang wajib kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. وليس أن نبعد عن العبادة والصلاة. Bukan malah menjauh dari ibadah dan dari salat malah. الحكمة كلها حتى نرجع إلى الله. Maksudnya adalah hikmah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. هل نكون أخص من الكفار؟ Apakah kita bakal menjadi orang yang lebih hina daripada orang kafir? يقول رئيس أمريكا. Berkatalah ترامب. Presiden Amerika yang namanya Trump katanya. خطاب له يوم الأحد 15 مارس. Itu ucapannya di hari Minggu tanggal 15 Maret. قال إنه لشريف إنه لشرف عظيم لي. Katanya kebanggaan buat aku, kata Trump. أن اليوم
أن يوم الأحد سيكون يوم الصلاة الوطني. Karena hari ini, hari Minggu adalah hari kebaikan negeri. قال لأننا يقول لأن كانت عادتنا من سابق أنه عند البلاء نرجع إلى الله. Karena adat-adat kejadian-kejadian terdahulu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. الكفار يرجعون إلى الله ونحن متى سنرجع إلى الله؟ Orang kafir bilang kembali kepada Allah. Kenapa kita enggak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? الحين الكفار يطلبون من المسلمين الدعاء. Orang-orang kafir minta doa sama orang kaum muslimin. لأنهم عرفوا ذلوا هذا الفيروس ذلهم وكل قدراتهم لم تستطيع أن تنهي هذا الفيروس. Karena mereka tahu bahwa mereka dibuat remeh oleh virus corona tersebut. تعلمهم أن في الكون خالق هو الذي يصرف الكون. Ungkapkan kepada mereka bahwa di alam ini ada yang namanya Allah Subhanahu wa taala yang Maha Mencipta, yang Maha Menjaga, yang Maha mengatur segala sesuatu. فأنتم مهما بلغتم في التطور وفي الطب وفي التكنولوجيا. Kalian walaupun kalian menjadi orang yang berkembang pesat dalam perkembangan teknologi, dalam perkembangan ilmu dan sebagainya. فأنتم ضعفاء. Kalian semuanya lemah. ضعفاء عند الخالق. Lemah kalian di sisi Allah Subhanahu wa taala sang pencipta. وما طريق إلا بالرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. Dan tidaklah ada satu jalan kecuali kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. أسأل الله أن يثبتنا ويقوينا على الإيمان. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menguatkan kita dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kita untuk selalu beriman kepada Allah. حتى لا نخاف إلا الله. Hingga kita tidak mempunyai perasaan takut kecuali takut kepada Allah Subhanahu wa taala. كان عبد الله بن عمر. Sayyidina Abdullah bin Umar كان يوم من الأيام جاء له أحد التابعين. Satu waktu beliau kedatangan tamu dari generasi para tabi'in. فعندما ولوا من عنده رجعوا خائفين. Ketika berjumpa, kemudian mereka para tabi'in langsung menghindar. Ada ketakutan yang dirasakan oleh mereka orang-orang tabi'in ketika itu. قال ما الذي أخافكم؟ Apa gerangan yang membuat kalian takut? قالوا أسدا في الطريق. Kemudian mereka para tabi'in mengatakan, ada singa ya Sayyidina Abdullah bin Umar, ada singa di jalanan. قال أتخافوا من الأسد؟ Aneh, takut sama singa. قالوا من لا يخاف من الأسد؟ Mereka mengatakan, siapa yang tidak takut dengan singa? فأتى الأسد وسحبه وقال لا تؤذي المسلمين. Kemudian Sayyidina Abdullah bin Umar mendatangi singa tersebut, kemudian menarik telinganya seraya mengatakan, singa, jangan kau ganggu mereka orang-orang muslim. استغربوا كيف ذلك يا عمر كيف فعلت؟ Dipegang, kemudian dipulir. Mereka orang-orang tabi'in langsung merasa terkesima dengan perilaku yang dilakukan oleh Sayyidina Abdullah bin Umar. قال لا تستغربوا. Engkau enggak usah merasa aneh. النبي سمعت رسول الله يقول Aku pernah mendengar Rasulullah bersabda, لا يسلط الله عليكم شيء. Allah Subhanahu wa taala tidak bakal memberikan kepada kalian sesuatu إلا على قدر خوفكم منه. kecuali menurut kadar takutnya kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. وإن لم تخافوا إلا الله لن يسلط عليكم شيء. Kalau kalian tidak takut kecuali hanya kepada Allah, Allah enggak bakal memberikan sesuatu kepada kalian. فإذا خفنا الفيروس الكورونا سلط الله علينا. Oh, kalau kita takut kepada virus corona, Allah bakal memberikan musibah-musibah lagi kalau begitu jadinya. وإذا لم نخاف لن يسلط علينا شيء. Kalau kita tidak takut kepada virus tersebut, Allah tidak bakal memberikan berikutnya musibah. أسأل الله أن يجعل خوفنا منه يا رب العالمين. Ya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan rasa takut kita hanya kepada Allah dan dari Allah Subhanahu wa taala. ولا نتوجه إلا إليه. Dan tidaklah kami bermuajah mendekat kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. ولا نرجو إلا الله. Dan tidaklah kami mengharap kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. وأن الله يغفر ذنوبنا صغيرها وكبيرها. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kami kecil dan besar kami.
ما علمنا منها وما لم yang نعلم. sudah kami tahu dan yang kami tidak tahu. وأن الله يجعلنا عبيد إحسان لا عبيد Dan امتحان. mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita hamba-hamba yang baik, bukan hamba-hamba yang penuh dengan bala. وأن الله لا يعاقبنا بذنوبنا. Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan tidak bakal memberikan musibah kepada kami lantaran dosa-dosa kami, ولا بما عمل السفهاء فينا. dan bukan lantaran apa yang telah dilakukan oleh orang-orang bodoh di antara kami. اللهم لا تصرفنا عن محراب العبادة. Ya Allah, jangan Engkau palingkan kami dari tempat-tempat ibadah ya Allah. اللهم اجعلنا من العلماء من الصالحين. Ya Allah, jadikanlah kami di antara ulama-ulama yang saleh. اللهم ارفع البلاء عنا وعن جميع المسلمين. Ya Allah, angkat berbagai macam bala dari kami dan dari seluruh kaum muslimin yang ada. اللهم اجعلنا في حفظ ورعاية منك يا رب العالمين. Ya Allah, jadikanlah penjagaan dan kekuatan, dan ini semuanya datang dari Engkau ya Allah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dan mudah-mudahan salawat dan salam tercurah untuk Nabi Muhammad, untuk keluarganya dan kepada para sahabatnya semuanya. Amin wa ala alihi wasallam ajma'in. Dan alhamdulillah jamaah sekalian, kita sudah dengarkan apa yang telah diungkapkan oleh Al-Habib Saleh tadi. Kita bisa mengambil seksama dengan wacana-wacana tersebut dari kesimpulan-kesimpulan yang ada, bahwa kita tidak pernah takut. Kita muslim tidak pernah takut kecuali kepada azabnya Allah, kecuali kepada keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Kita takut kepada Allah, dan banyak jalan-jalan keluar yang telah beliau berikan. Bagaimana caranya kita berzikir, bagaimana ketika kita masuk ke satu tempat dengan zikiran dan sebagainya, bagaimana kita selalu menjaga salat berjamaah, bukan malah menjauhkan salat berjamaah, dan kita selalu silaturahim, bukan malah menjauhi silaturahim. Kita berbakti kepada kedua orang tua, bukan malah menjauh dari kedua orang tua. Jadi ini adalah di antara untuk pendekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang sebagaimana dahulu sudah dianjurkan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan bermanfaat buat saya, buat jamaah sekalian, buat muslimin seluruh yang ada, dan seluruh pemirsa yang menyaksikan acara-acara kita ini. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.